Deacon Curley. Nga lwelah srihpac sahk luo inge. Lohng ac oruh. Oasr in James 1, fuhs 22. Sifac kalweni sifac se ahkluo. Lohng ac oruh. Kihsac James wiyacl Jisus pa inge. Tukun misac lal Jisus, lainyuck nuh sin Jewish Christian, na arlac upac pwacnwacng elos kainglac liki acn Israel. Ohinge James el sihm in ahkkweyelos in tu na puhla ke luhlahlfongi lalos. Tuh elos in tiac Elos in tu na puhla ke luhlahlfongi lalos ke Kraist, tuh el muhkwena inkacnek nuh ke moul. Ac luhlahlfongi lalos in kahlwem ke orekma lalos, ac tiac karihngihn masap, oacna ke mwet Jew inge kacpahlos kac. Meac nuh sesr mihsenge? Kuht in esam lah srihpen moul lasr fin facl se inge pa in luhlahlfongi Kraist muhkwena ac kuhlwacnsapuhl. Oacna ke Paul el fahk ke Philippians 1, fuhs 21. Kuht fin lohng kuh luhlahlfongi ke Kraist, ac tiac oruh kuhlwacnsap lasr, luhlahlfongi lasr misac. Tukun kuht misac, kais sie sesr kuht tu ye muhtuhn God, ac fahk lah pwacye kuht wi lohng ac luhlahlfongi ma el luhngse. Wo nuh selos suc ahkos, ac mwe ahsor nuh selos suc tiac.